сайна ховш да вай мехка хинна бола халахетар. Вай нах, бусалба да тхо яхаш бола кегий нах, баха-баха цига посте латташ бола бусалба нах боалаш. Царна бакъдар аьлча, бусалба бац яхаш боагӀа уж. ХӀана аьлча, саг ве водаш хилча, бусалба ва-кх ер саг аьнна дег чу цун уйла йолаш хилча, бусалба саг ве воаккхаргвац. ХӀана, мишта вахав из? Уж боабар дозал да, уж Даьла моастагӀий ба. Уж цӀена дина дӀа ца даржийта, уж духьалдаьнна латташ нах ба. ТӀаккха из къамаьл ламаз дайнадац царна из. Е сигалара вахьий денадац царна из къамаьл аьлча. Мичахьара денад царна из, цхьаннахьара денад царна из къамаьл. Цхьанне дийцад царна из къамаьл. Цхьанне Ӏочуделлад царна из керташ. Шоашта дезадац цу кегийча наха, уж сийсаза селхан 13 баьнна кегий нах ба, боккхий бац. Цхьанне Ӏочуделлад из. Тахан хӀара вар, Ази, Ази аьнна, аз герз ийца араваьнна нах боабе. Аьнна, аз герз ийца аравала. Но цхьабакъда, аьнна, цу маьждиге ухаш вайна нах ба. Даьла лорадора яхар, пайхамарашкари, овлияшкари орцлехаш вар Даьлаца новкъост ветташ вола Даьла моастагӀа ва хьона. ВаллахӀи, биллахӀи, аьнна, пӀаьраска дийнахьа Даьла ламаз юхадеш волаш вола саг, ялх фарз деш ва хьона, Даьлаца керастал деш ва хьона. Укх мехка эггара дехар вола шиӀит хьавеча, цу шиӀита тӀа укх наха дӀа ма кхеталахь, хьол дехар ва хьона, ераш, аьнна.